अहानबदा हौजिक फाउबगी मरोइबा पाउ पिजरे मोइरांगखोमदगिना ककवा फाउबगी मनुंग लैबा फुटपाथसिंगदा आइन कायना लमखोपसिलंबसिंग तकथोखरे अमदी नोंग कन चुबदगी खौपुम दाम पाथरे खौपुम तंपाकता इसिंग इचाउगी अवाबा मायोकनरे युम कया थुमजिनख्रे खुरुमजरी ISTV पाउ मिरंग ताबिरी पुनमकपु तराम नौचुरे हाउस फाउबगी मरोइबा पाउसिंग मियामदा पिजरे डिप्यूटी कमिश्नर इम्फाल वेस्ट ना मनुंग चनलैबा मफम सिंगदा लैरिबा मरुइबा फुटपाथ सिंगदा आइन कायना साजिलंबा पैसिलंबा वर्कशॉप दुकान चिंगबा सिंग JCB सिजिनदुना लौथोकपा मखा चथरकपा ओइना ngasisu मोइरांग खोमदगिना ककवा फाउबदा लैबा सिंग इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ना रेवेन्यू डिपार्टमेंट अमसुंग सिक्योरिटी फोर्स का खुसमनदुना फुटपाथ नियम कायना साजिलंबा खंदोकलंबा युम साबगी पोचै पैसिंदुना थमलंबा नुंग लैंगोय चेक उवाना चिंगबा कया JCB सिजिनदुना तकथोखी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की मियोय सिंग रेवेन्यू डिपार्टमेंट की मियोय सिंग याउना मसिंग यामलबा मणिपुर पुलिस अमती CRPF पर्सनल सिंगना ngak सेंदुना इविक्शन अदु चथखी इविक्शन अदु मरी लेना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इम्फाल वेस्ट की ADM जादुमनीना इविक्शन असी तौद्रिंगैदा ममांग द फुटपाथ नियम कायना साजिलंबसिंग असी मसा मसाना लौथोक चननबा नोटिस कयारक पिख्रे अदुबु मदुगी ओना तैनबदा नोंमगे फुटपाथ साजिनबा होटल फमजिनबा दुकान फमजिनबा अमसुंग पोचै कया पैसिनबा नोंमगे हनगलाकपदगी इविक्शन असी मियामगी याइफननबा खलगा तौबनी फोंदोखी महागन मखाताना मियामना चथोक चसिन तौरिबा फुटपाथ सिंगदा नियम कायना तौरिबसिंग असी आइन यादबत नतना मसिना मियामदा खुदोंग चादबा कया थोखले इविक्शन असी तौरबा मतुंगदा फुटपाथ अमुक हन्ना आइन कायना करिगुंबा थबक अमता तौबिगनु फोंदोकपगा लोइना इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंगदा लैरिबा मरुइबा फुटपाथ सिंगदा नियम कायना साजिलिबा सिंग मसा मसाना लौथोकपिनबसु अपील तौखी मनी लेगबा दुकान से बिल्डिंग ओनर सिंगना फ्यूचर टाइम सिदा तो पीबीना बायना अमदरी अल्ला मसी कोना लौदरी बसी रोड मेडियन की कोना येंगा चेक तौरगा इंजिन क्या मसु को चेंगना आइबा ओनर सिंग मरी लेगबा सिंग अदुदा कोई नोटिस तलान क्या कोई इधर में कोना मक्योइना यांग ने अंजर कांदा ड्राइव सिंग का चथरी ना तो बदला चथर की चटखिबा हिंग नोंगयाइदा कनबा मोंगदा नोंग चुबदगी नोने डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा खौपुम तंपाकता इसिंग इचाउगी अवाबा मायोकनरे नोंग कन चुबदुना खौपुम दाम पाथोरक्तुना दाम अदुगी अकोइबदा लैबा युम करा थुंजिनख्रे लौफोंग कया मसु इसिंग थुंजिनख्रे इचाउसिना खौपुम तंपाकी मियोय कयादा चाउना सैथेंग पिरे मफोंग खरदा चिंगनिंग खाइरे इलेक्ट्रिक पोल कया तुबदगी मै फंगद्रे हाइरे सासन खरसु असियाना यावरे हौजिक फाउबगी देमी असोक अपंदी यावद्रे और से तन गन बमे निजे हा द वंडरफुल खपुम दाम ताब इसिंग से दाम खपुम दाम की इसिंग से ओवरफ्लो ओइबा डेंजर पॉइंट लगी मीटर अमा हेंगले असे ओगी लेवेन दा वांगना चखरे असे सही अचुक जाम मनुंग दा ngasi na ihen hele कोई नुंसा थीबा लेखरे दाम से अदो अचाव असांग सेंग नखरा येंग से लगा खरा वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट दा खंगहंजरी मरमदी खबम दाम से इसिंग से ओवरफ्लो ओरदगी मखा दसु लौ लोना थुमदिंग रे अछिना अखोय डिपार्टमेंट माइकाइदगी नुंसा थीबा पोखरे अचे डिपार्टमेंट दा मरी लाइनाबा ऑफिसर मयाम सिना वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट अछिना खरा येंग सिनबियो हाइना खबम दाम दगी लोट मोहरी थाइखोई मैना पुखतसरी मैते इरोल येक लोइना सिलोन अपुनबा लूफ मिलान होजाई पनाना सिंदुनांगसी होजाई बिष्णुपुर खुंदा मैते मेक तंबी ताकपी बगे थौरम अमा हौदोक्रे थौरम अदुदा लोइतोंगबम प्रेम कुमार सेराम हेराजेट प्रेसिडेंट मिलान असम सिनाम थोंगलेन जनरल सेक्रेटरी मिलान होजाई पनाना प्रेसिडेंट चीफ गेस्ट ओइना सरुक्याखी
ngasi pangthokiba thauramga mari leinana Seram Herajitna haikibada aikoi Assam da ngasi di loan amasung mayekna Assam sarkar na choba fida ama pibirakpasida aikoi pumnamakna thawai yauna haijinba tamsinba mathau tare aduna aikoi mayek asi mayamna tamsinduna aikoi loan amasung mayek sakhana ba khona minisi haiki ngasi takpi tambibagi thauramadu Rina Singhana takpi ke loishinba oina Milan Hojai Panagi Vice President Hawbijam Sonia na aikoi gi loan iek sakharan bahibasi aikoi punumaki tawfadraba thawdang ni haiki aduna aikoi na honoriba sida mayamna su support tobiu haina su fongdoki Kaisam Damaru Indian Information Service ki senior grade ta All India gi oina khanbada yaurakre All India gi oina senior grade of Indian Information Service in Ministry of Information and Broadcasting conducted by Union Public Service Commission gi post kun khanbagi manungda Kaisam Damaru na manga suba rank phangduna post asigidama khalakibani Indian Information Service Officer asi Government of India gi media managers ama oiribani Officers sing asina government amasung miyam ani ki marakta government policy scheme sing khanghanbata natana policy sing adugi maru oina feedback laurga scheme sing hena mai pakna chalai hanba maru oiba thodang lauribani Kaisam Damru hauzik Nagpur da based oba Indian Bureau of Mines ki assistant editor gi thopuribani mahag Union Public Service Commission 2023 da loba exam aduda ahan rank fangduna Indian Bureau of Mines Ministry of Mines ki assistant editor oiba ngamkhibani Kaisam Damru Imphal East ki Wangkhai Ningthem Pukri Mapal dagi Kaisham Ibohol amasung Sipra Rani Das ki machanupani Mahag University of Delhi dagi VSc Honors 2015 da loirba matungda Manipuri University dagi 2019 da Master of Mass Communication Tambaloi ki People's Chronicles da sub editor chahi hum oram ki Nagaland leva St Joseph University da assistant professor oina chahi ani puram ki ISTV network da chahi hum kanglaipa ki mani program gi anchor oina sahi hum thabak puram ki UPSC na lokhiba interview du da apiba mark adu ki manungda mark humfunga manga fangbangam ki hairi Halzik Pawge Marthana Tember break amatang laujari Offer Canberg Industries Thamabun Masnam Lekai opposite DM College da leibana July 13 dagi kunmanga fawa yamna chawraba offer mam pizari madudi school bag ani leibada bag ani hapchagani amadi bag ama leibada 20% off pizari miyamna su yana khangaraba Canberg school college seminar workshop sports gear bag traveling bag rank na chingba loina phangbigani loina school singi oiba apunba uniform su phangbigani amasung uniform akal khudingmakki apamba design da customize tawduna order tawba yagani Free plastic surgery consultation camp at Caesar Hospitals, Langos from 12 to 19 July 2025 in observation of National Plastic Surgery Day, 15 July. Patients with congenital defect, burn and trauma injuries, post-burn defects, cancer reconstruction, etc. may avail the facilities. For details, please contact 9007 9007 94 or 9611 609611. Honglakliba punsigi lambisida araiba chaba yaba makhai sasindari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasiliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Chahini fuhena babina haiba maming asina anala yengilamda thazaba quality leiba amadi cheksin na honabagi kudam oiduna lakli diagnostic tagi horaga multi speciality hospital amadi cancer care fawbada babina na mangjil thaduna lakpi haujiga muk makhata na chengsilaktuna mayamgi mafamda kudol tamjari babina Institute of Nursing Manipur Nursing Council nasu recognize tawraba matamga chunarba classroom advanced lab sing leijari babina multi speciality hospital amadi AOI babina specialty hospital da clinical training fangbiu expert faculty nupa amasung nupi gi tokhaiba hostel sel yamna changdana babina hospital amadi khongbu oireba institute sing da thabak tawbugi khudong chaba su pizari hauzik admission haujare suknatagi sit nipu khaktani ahan balakbada khudong chaba pijagani babina Institute of Nursing Nurturing Care Inspiring Growth Sajiwa Zel Road Khabai Soi Imphal East Soccer company gi crown maker wheel chahi yankhai suraba soccer company gi crown maker wheel hauzik market ta phangbiragani mahaw yamna leiba pisu yam chawba crown maker wheel saman mayam su mahaw yengbiu crown maker wheel
मतमगी नुंगसित नुंगसा अमदि अइंग असाना मरम मोइरगा लोक तुंगबा अमदि खुबन सिंगबा तत्तन थोहल्ली पुमनमक सिबु खुदक्ता फहनबा ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Break matungda mayamba mukahana taram nokchuri lena namakata ba pau pizari Journal Education Office Zone 1 Imphal West District na sinduna 1 day plantation on Miyawaki microforest set up under ek pair ma ki naam plant for mothers 2.0 ki thoram singjamai da leiba pisum chinga macha da pangthokre JDO Zone 1 pisum chinga macha da leiba CYLC club amadi Imphal West da leiba school taraga mathoi gi mahiroi made oja singsu yauna apunba u chara chani gi yankhai muktha gi thoram adu mari leinana JDO Zone 1 Imphal West Jumnam Hemchandrana D1 of school Eco Club Zone 1 gi coordinator mini sinam ani na fongdoki bada Miyawaki haiba mini forest technique asiki makhada ngasi semgo sagana na ba hanba khongthang ama oina usara sing asi thabani Miyawaki nunggi oiba wahan thokti manak nakpa urban area da ahangba mafum singda mini forest semgatuna laidiba mafum adu mahausa gi fazabagi saktam hengat hanbaga loinana green environment ama purakpaga loinana India gi prime minister na hudok piramba ek pair ma ki naam haiba campaign adubusu mai pakna ba changsinba khongthangni Miyawaki haiba mingthon aduna mini forest ki wakhalon ama hodok lambasi Japanese botanist Akira Miyawaki na 1970 da hodok lambani ainga sagi kaitharak liba kalasida khradang kanana ba wakhalon da sigumba makhal gi dense forest ama akhang ahangba mafamda khudingmakta semgatpane Miyawaki gi program asi ahanba phase ama oina JEO Zone 1 gi makha da laidiba Imphal West ki area da laidiba school singi ojamadi mahiroi singapuna pangthokpani ani subagi oina thangwei bangi cherau singda pangthoknana ba pandam thamli hakki haiki yam apikpa square feet kano mada akogi trees herbs shrubs punamak paina thazalaga moise yamna compete tawraga yam dense forest ama sembagi technique tuni aduna akogi kaithara iba akogi one sit biodiversity environmental change da akoi all India gi oina chathara iba program sida akogi Imphal West gi oina bisum chinga macha sida ahamba phase next phase na cherau ching hill range da next phase ta jagani aduga handak chathariba plants for mother sida thariba pambi khudimaki hinghanna bidangta post plantation period si henakia lobiu haba appeal si Zonal Education Office Zone 1 gi maikai degi school gi oja sing ikai khumnajariba headmaster head mise kunamta appeal tawjeri Amaromdanga se mass tree plantation ki thauramadu sarugya ki bi singjamai chingamakha model high school ki headmistress thokchom renuna fongdo ki badanga si JEO Zone 1 gi mirek makha da ek pair ma ki naam hai bahai asigal loinana Miyawaki haina mingthon ba mini forest ama semganana bagi pandam danga si Imphal West ki manung dalai ba school kaya dagi oja sing mahiroi sing laktuna saruk ya ki baga loinana CYLC club ki secretary Huidrom Sanatomana achouba mateng pangbi bagi damak tasu thagat pa fongdo ki School asigi head amadi oja mayam chhatra sing loinana ngasigi sida school tarama thoina present tawjai chhatra masingna sani ga yankhaini masida maru oina akhoigi coordinator DI sina mini sinamna aduga loinana JDO Y Hemachandra ga loinana thoram masi pangthok jabani loinana club asigi General Secretary Huidrom Sanatombana achoba thodang lobiki loinana Jinga Mathak Young Learners Club ki President na achoba thodang lobiduna ngasigi thoram masibu mapung phana pangthok chaki Ngasi Manipuri Women Literary and Cultural Organization MWLCO Hojai Assam na Maitai Irol Yek Loina Silon Apun Balof Milan Assam ki President Seram Herajit Putaram na Okre MWLCO ki President Haurungbom Kunjabati na Haiki Bada Seram Herajit na Assam ki Manipuri Kunai gi Damak Imalon Bo Assam ki Associate Official Loan Ohenba Madi Maitai Mayek na Assam ki School Sing da Tamna na Bakhona Rakpa Laukiba Thodang Adubu Thagat Chabo Oina Taram na Ukchabani Haina Fungdoki Ngasi Tharamadu da Sinam Thonglen Assistant Secretary Seram Pisak Macha Members Maibam Benu Seram Ongbi Zotimala Haurungbom Ongbi Ranjita Seram Ongbi Santi Irom Pratimana Chigbasingna Sarugyaki
ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯝꯗꯒꯤꯅ ꯈꯣꯝꯗꯒꯤꯅ ꯀꯛꯋꯥ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯨꯠꯄꯥꯊꯁꯤꯡꯗ ꯑꯥꯏꯟ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯝ ꯈꯣꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯇꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯧꯄꯨꯝ ꯗꯥꯝ ꯄꯥꯊꯔꯦ ꯈꯧꯄꯨꯝ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯊꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯤꯔꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ